Sinqeshe siyakubingelela siphinde sikwamukele lo mhlekusene emsakadweni likwala kwala. Angivusele emnguni, ngivusele kumhlanje wendlunkulu kanye nelibandla lakho. Kakhulukhulu ngivusele baniyathi belihlelo lekungebalaleli benyoni ebukhosi ligwala FM. Evikini leliphelile balifokotele kakhulu lihlelo kwabonakala ukuthi ayilesihloko lesi sibande kakhulu sihloko ke esemalobolo lapho khona besibuka ukuthi mbambambana kiwa kolotsholwa kulotsholelwa abantu wayibeka wayichaza lo mnyeke umbuto lovukile balalele lebafisa ukuthi ke sibawede kuwe ukuthi ke ngabe mhlambe umfati ulotsholwa kangaki kubekisa nangishukuma uyatekwe lobola wenda yonke imsimeto kahle ngelishwa simakathe uyamkhumbula uyamcela bese ke uyahamba lo make nangabe mhlamba sesemncane nangabe kuyendeka yini ukuthi ahambe aya utholana namadumane nayathi ufuna kumlobola ngabe mhlamba yalotsholwa umfati ulotsholwa kangaki ngesho ngesintu umfati uyatekwa agcotshiswe libovu nangabe umhlando wendlungulu amtekile lo mfati amgcokisa libovu aligcotshiswa ke kabili libovu lokwenteka ke ukuthi inkosi naseyimthethe lo mhlando wendlungulu itolo bekangenwa lo mfati ngilaba abalapha ekhaya kepha ke nakungendeki lokho bese lo mfati uthola ukuthi usasemncane ingadi sashisa nangu ubona bheki lapha sebayavana lokwenteka ke lo mfati lo yase wakalukhele akasasiwa le atalwa khona kaSimelane ngakho ke laba bakabobheki batawukhuluma ikakhulu nalaba bakhabo shukuma ukuthi nanga umfati sebayamteka lapha umfati washukuma manje ke lokutawendeka lapha kwekuthi kutawumele bakhiphe inkomo yokubhukula siso lo bhukula siso shokuthini kusho ukuthi labantwana latabatala le eKhabobheki kalitswalo bataba bakalitswalo kepha nangakwendi lokho labantwana bataba bashukuma ngoba mfati wabani washukuma manje ke ukhuluma ngemalobolo ke nangabe khona lokukhishwa vele kutawuya kuphi kutawuya kama kalukhele ngoba lo mfati wakalukhele watekwa wendwa konke kalukhele kepha ke bantu ngoba batidli bantu ngoba bakhohlakele bangotulujane bangozidlani uthola ukuthi umuntu amunye bayamlobola kathathu noma kangaki ahamba lotsholwa kwangathi kwentwa ibusiness ngaye akusisindvu lokhu kungilenye indvo lesingayati ngesintu mbambamba umfati utekwa kanye atekwe la atekwa khona ngaphandle lokwesilumbi ngoba ngekwesilumbi njengoba ngasho ngekwesilumbi akudingi malobolo ngekwesilumbi ukudinga kusayinwa phasi ukuthi nemambala sesayini lesibabili ngetulu keminyaka lengama21 sesinemvume lokho kuya esontweni niyo wenda umcimbi lokho semcimbi nje kepha lokubalekile ngesilumbi ngileli phepha ngesintu ngilokumteka nimgcobise libovu ngoko kumenda umfati bese ke kuyalotshola manje ngoba abantu sebabotula ujani seqala malobolo embili akusaqali lokumteka ngoba ngesintu umfati uqala atekwe bese kuyalotshola manje ngoba abantu hey botulu jana uthi athatha ngamteka vele sohlethi nayo zawo setawuli mathethe ngoba sivese ngumtekile kungawa seqala amalobolo kepha ke umfati nalotshola lokwesibili letinkomo empeleni kuyakhulunyiswa nalabe bekenze khona ukuthi kwente kanjani nabanenhlitiyo ke nalabo bekhabo umfati bangaba gamlela phela kuncane nabo badlayile kepha ke mbambamba ulotshola kanye nasaphinza lotshola sekuya ngala kulaba labanye lebese bamthetho ngesindvu ke leso akusisilumbi nanguva kahle ngeshe nangabe shukuma bekatekile asekele ukuthi mhlambe ngolukolo umkhumlilo bese ke uyashona sithi ukhona uyaphila udla emabele bahlukana shukuma wangadilanzi letingomo wagcina ke yamlobolile mara naye so uqhubekele nempilo mhlambe sowathola lo mnye umfati mina ke ngiyambona lo mfati lo bewakashukuma noma lo washukuma nginalo ilungelo lokuthi ngamlobola akuvanwa ngenda njani ukuthi mhlambe shukuma akhulumiseke nangabe mhlambe bathi siyakumkhulumisa shukuma athi hey mina ngahlukana tsala nalomuntu lo njalo nje angifuni kuva lutho akuliqiniso empeleni mnguni lapho ukhuluma into lethi khona la eveni ngesintu umfati kuhlukana naye nganathi into lethi imbili kubalekile kuphinga nekuthakatha nato ke into le umfati ngesintu umshado
noma uyahlukana ke naye ukuthi ngale tingoleti imbili kufa ke vele lokho sithiwe inkosi ngishona asaphila ngithi sikhuluma nangu Shukuma usaphila akathatha inkosi imbili letinto manje ke nasahlukane naye phela Shukuma vele sewuhlukene na Shukuma angeke futhi akufani nalokufa lokufa ngikho cabanga ukuthi siyele nase bahlukene na Shukuma bathi ke bona vele abasevani kufanele ukuthi umbana wakho nje lapha utekwela uhlanya la mgcobisa libovu kepha ke la ngaseni leti kufanele kumele litende lokwenteka lapha nine wena babo emvana nguwe lo hamba embili uyokhuluma lo mvana wakho le ayowenza khona kusibili kwekuthi bekunene umvana nami lapha watekwa lihlanya lolungishukuma selimdikilile manje ke awusayi vele nasabahlukene nala Shukuma awusamthinzi Shukuma uyekhabo bani ekhabo Ntombatane ekhabo Mfati ngiko la uyakhona Shukuma vele akasayingeni lapha basangeni bakabashukuma bangena nangabe lo Shukuma wathathwa kufa wathathwa inkosi lapha wafa kepha nasaphila bahlukana ngoba lapho bahlala phansi vele basho ukuthi sesihlukene ngeke uphinze uyeke kaShukuma ngathemba ukuthi ke uwedekile emlaleli uligabalesivele ikwala FM ukuthi ke umfati ulotsholwa kanye uthi nakalotshola bese ke bamgcobisa libovu nangabe mhlambe sofuna kumthatha nangabe walotsholwa phambilini kuyafuna bese ke uyazama ukukhulumisa labo balapho walotsholwa khona kuqala ngithembe ukuthi nawo Mduduzi F wakashabalala njengoba sihlala sisho sisilehlela silethu leni ubalaleli Mduduzi F Chabalala lapha ke kahulumende wasibuta wathi ke ngiyacela ningibutele kudokotela ukuthi nangabe ke umfati ashonelwa indvodza ingabe ke uvumelekile yini kushiya likhaya lakhe ayokwenza phambili futhi ngabe ke ulotsholwa kubo noma ke ekhakhakhe uma ngabe ke ahlukene nendvodza uyalotsholwa kaningi na malobolo anjalo ayakuphi wabuta njalo ke Mduduzi ulapha ke emshatha Mduduzi Shabalala sembe ukuthi ke uwedekile mnakethu kwangawedeki kuwena kepha ke nabalaleli nabo ke bagwableka ingcondo sibuka ukuthi umfati ulotsholwa kangaka isikhathi ngoba siyangivumela nangomlaleli asimuve mhlawumbe utawufuna ukuthi akhulume nami nawe engceshe mlaleli welikwala FM usemoyeni kusile siyaphila December nangiceshe ungabuta noma uPaul Engifuna ukuphawula nje okuncane shothi mayelana nesports angazi uma ngiright but badomani nesports December ka sibuka amalobolo emsakadweni sawubona siyaphila nangiceshe ungaphawula noma mhlawumbe ufuna kumbuta lokuthide mina funa ukubonga manje ngiyabonga umuntu wami manje lawa ubeke umfana wamlobola akamgqobi sinelibovu lalibalayo nje bakalibona ngilibonile okwamba fika sikhathi mhlawumbe hayi kodwa nasiyasukwana yasukwana nemfati nesiqalele alamlambo sayakuzikhayizi usiyaleli imvono iyamseka yona orekwenile ngiloboli ngidedile ngokuthi ngaphothele imvono ezimoto nesiya seyimseka yona le kuthiwa kwetheka kanjani lapho ayitalamtino yamseka leyandvoda ngiyelelile lalele emsakadweni uyachaza ngiceshe phela kuteka umfati akusikumlobola kumteka nekumlobola tingweti imbili kuthi abe wakho lo mfati mbamba awugcini ngaleti inkomo kepha uyamteka kube khona lisiko lelitsite lelendiwe nangakalendi kusho ukuthi vele bowungamfuni wamane waba netingomo nje womlobola bohlaleleni wena ungamloboli engifuna usungamteki umfati yatekwa manje nanaye ngithemba nicatshaniswe nje vele kutsolweni yathi bona ukuthi uyinvombi lapha wena ukhiphe inkomo sola umteka kasingumfati lo latafike amteke ke kutawukhulunyiswana ke bese nemambala wena lisiko lakhona kufuna wena bekunene nawo uthatha umfati uhlala nawe yamteka lokumteka ke kuba nelisiko lelitsite lendako hayi leti inkomo kuphela ngeshe FM. Isho ukuthi indzaba lihamba phambili.